лораде, шоаш лораде, нах лорабе. Бусалба бале, бусалба веце, кераста бале, нах ма боабе, наха тӀа ма кхо. Хьай хьаькъалца ваха. Хьай хьаькъал чу дой хьа даь тайпан нах ба хьа. Дала хоастам ба тахан цхьа тайпа дац вай, шиъ, кхоъ, виъ, 10 дийша саг воацаш. Де вай тайпа. МоллагӀа болаш, хоза хьаькъал долаш дийша хӀама хьа хац царга. Маьждигаш ийрча цӀи ма тохкийта. Цунах хеза вац тахан Ӏаьдала кхаьча цхьа имам вац, цхьа дийша саг вац, хьакхучаваьнна, Сире гӀуллаш, укхаза гӀуллаш, гӀазот гӀуллаш, гӀазот гӀуллаш, тӀом белча, цхьа вац дийша саг. Дала хоастам ба. ЦӀераш тӀатохкача цхьа шоай къа да. Имамаш пӀаьраска де доацаш, къа долаш дийнахьа, иштта 2 сахьат дале, 3 сахьат дале, Ӏоховшаш, кагий нах хьагулбеш, делкъа ламаз, делкъа ламаз, маьлха ламаз, маьлха ламаз, къамаьл дувц, кагийча наха хаттараш тӀа кицаьртий. Чисто вай бытовой дола хӀамаш.